Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin my squishy paper collection. Jadi my squishy paper collection kalau kalian belum tahu, my squishy paper collection itu kita tuh punya koleksi-koleksi squishy yang terbuat dari kertas gitu guys. Jadi squishy yang aku bakal kasih tahu ke kalian ada 11 squishy nih. Dan sebelum videonya aku mulai, jangan lupa di like dulu, di share, di comment, and di subscribe. Oke, langsung aja kita mulai videonya. Oke, aku udah punya catatannya di buku ini. Ini catatannya, aku bakal buka ya. Iya guys, sabar. Ini dia. Udah catat, langsung aja kita mulai. Yang pertama aku punya Mr. Pencil Squishy ini. Jadi ini ada Mr. punya kumis, punya penghapus sama buat nulis. Ini aku bisa nulis beneran. Tada! Don't forget to subscribe, okay? Let's squish. Langsung aja, let's squish. Wow, ini super slow. Lanjut yang kedua, aku punya paper pillows cool. Ini aku bikinnya dari kertas kado. Mukanya coba belum. Terus slow kan, ya lumayan lah. Lanjut yang ketiga, aku punya long dark coklat. Ini aku punya long dark coklat. Jadi ini panjang, ini dark coklat ya. Terus nih guys, dia slow. Lanjut yang keempat ada big milk pepper. Ini big milk pepper. Tada! Ini lucu sih, hitam putih. Let's squish. Slow. Lanjut yang kelima, aku punya small pepper milk. Wow. Lanjut ke 6, Teen Girl Pencil Squish. Ini kembarannya yang bapak-bapak tadi. Pitanya melet lagi, mata burem, penghapus, pensil kecil. Let's squish. BTW ini itu squishy pertama yang aku bikin. Ini squishy pertama. Lucu sih, tapi nggak slow ya. Lanjut yang ke 7 ada small Gucci bag. Ini kalian jelek apa bagus? Ini jelek ya, kebanyakan solasi ya, dan dia nggak slow. Tapi dia sih nggak slow. I'm sorry. Squishy. Lanjut yang ke-8 ada watermelon pepper. Lucu. Ini aku baru bikin loh, sama yang coklat dark itu aku juga baru bikin. Aku bikin 3 hari ini.
Kan lihatnya nggak ada bijinya, padahal ada ya guys. Kalian teliti. Ini slow juga sih. Lanjut yang ke-9. Ada little bolster. Maaf. I'm sorry. Di sini yang pasangannya yang tadi ya, yang bantal kertas kado juga. Lanjut langsung ya guys. 10. Aku punya trapesium pink cute. Ini cutie banget, lucu. Di sini ada pita, ada love, dan dia senyumnya so cute. Lucu. Lanjut yang ke-11. Aku punya squishy green wallet. Ini dari kertas kado juga tapi jelek. Nih guys. Oke, thank you guys udah nonton video aku. Jangan lupa di like video ini, di subscribe, di komen di bawah yang positif-positif ya guys. Di share ke teman-teman kalian. Oke.